adeso si ancora in Sardegna, vero? Perché se no ti avrei contribuito il QR code. Buona continuazione. A sentire l'odore? Infatti, ma dai, sì, Dicevano, vedrai, no, no. Pure i video dela vecia. Per forza. Bello. Ah, va bene, sì, sì. No, secondo me è molto, cioè, agricoltura, va bene. Vediamo, vediamo di qua. Guarda. Ecco che ha preso la coppa della Befana. Ah, guarda. Eco, ancora crolla. Wow! Guarda qui che meraviglia! Nico, guarda qui che bello! la base.